Om Swastiastu, alit-alité sareng sami, punapi gatra rahinané mangkin? Dumugi alit-alit sareng sami setata becik, setata kenak rahayu, lan setata semangat, nggih. Selamat pagi, anak-anak. Bagaimana kabar anak-anak hari ini? Semoga anak-anak semua dalam keadaan baik, dalam keadaan sehat, dan tetap semangat, ya. Nggih, alit-alité, ring rahinané mangkin, guru pacang nglanturang peplajahan ring rahina sané sampun lintang indik lengkara basa Bali. Nanging sadurung nglantur, ngiring iraga sareng-sareng nunas ica majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangda napi sané pacang kaplajahin ring rahinané mangkin prasida karesepang. Ya, anak-anak semua, pada hari ini Bu Guru akan melanjutkan pembelajaran bahasa Bali minggu lalu mengenai kalimat bahasa Bali. Tetapi sebelum pembelajaran ini dimulai, alangkah baiknya kita berdoa terlebih dahulu agar apa yang kita pelajari hari ini dapat kita resapi. Nggih, alit-alit sareng sami, sané mangkin nglantur ring lengkara basa Bali manut lingingnyané. Nanging, ring rahina sané sampun lintang, sampun pelatarang Bu Guru indik lengkara basa Bali manut linggih utawi kedudukannyané. Napiké alit-alité kari éling? Nggih, dumugi kari éling nggih. Lengkara basa Bali manut linggih utawi kedudukannyané nika kapalih dados petang soroh. Inggih punika, wénten jejering lengkara, penandang lengkara, linging lengkara, miwah pidartaning lengkara. Jejering lengkara punika kabaos subjek utawi orang yang ada dalam sebuah kalimat. Linging lengkara inggih punika predikat utawi kata kerja sané wénten ring lengkarané punika yang ada dalam kalimat tersebut. Penandang lengkara nika kabaos objek, inggih punika benda sané wénten ring lengkara punika. Benda yang ada dalam sebuah kalimat. Miwah pidartaning lengkara inggih punika keterangan. Nggih, sané mangkin pacang lanturang Bu Guru ring lengkara basa Bali manut lingingnyané. Kalimat bahasa Bali berdasarkan kata kerjanya. Ngiring piarsayang sareng-sareng. Lengkara basa Bali manut lingingnyané, sané kapertama wénten lengkara lumaksana utawi kata kerja aktif. Lengkara lumaksana inggih punika lengkara sané jejering lengkarannyané nglaksanayang pakaryan utawi kari kalaksanayang. Jadi, kalimat ini adalah kalimat yang subjek kalimatnya melaksanakan pekerjaan atau pekerjaan itu sedang berlangsung. Cinannyané inggih punika linging lengkarannyané mapangater anuswara nya menenga. Jadi, ciri-ciri dari kalimat ini yaitu kata kerjanya diawali dengan huruf nya menenga. Umpami sakadi, Beli Madé nusuk saté. Niki ring lengkara sané kapertama, Beli Madé niki kawastanin jejering lengkara utawi subjek, orang yang ada pada kalimat ini. Nusuk saté, Beli Madé melakukan pekerjaan nusuk saté. Nusuk niki linging lengkarannyané, kata kerjanya. Mapangater na. Sané kaping kalih, Mbok Putu ngaé rujak. Jejering lengkarannyané, subjeknyané inggih punika Mbok Putu. Ngaé rujak, Mbok Putu membuat rujak. Ngaé niki linging lengkara utawi kata kerjanya sané mapangater nga. Adinné nulis surat ibi sanja di ampiké. Adinné niki kabaos jejering lengkara, subjek, orang dalam kalimat ini. Nulis surat ibi sanja di ampiké. Nulis niki kabaos linging lengkara, kata kerjanya, sané mapangater na. I Lubdaka manah kijangé ento. I Lubdaka niki kabaos jejering utawi subjek, orang yang ada pada kalimat keempat ini. Manah kijangé ento. manah niki kabaos linging lengkara utawi kata kerjanya sané mapangater me, diawali dengan huruf M. Nah, jika sebuah kalimat dia ada huruf nye me ne nge, berarti kalimat itu merupakan lengkara lumaksana. Niki wénten ne, niki wénten nge, niki wénten ne, niki wénten me. Berarti lengkara puniki kabaos lengkara lumaksana. Nggih, nika ciri-cirinyané. Élingang, yéning mapangater nye me ne nge, nika kabaos lengkara lumaksana. Jika sudah ada awalan nye me ne nge, tidak usah berpikir jauh lagi, itu sudah disebut dengan lengkara lumaksana. Nggih, selanturnyané, lengkara linaksana utawi kata kerja pasif. Lengkara linaksana inggih punika lengkara sané jejering lengkarannyané keni pakaryan utawi sampun kalaksanayang. Cihnannyané inggih punika linging lengkarannyané mapangater ka miwah mapangiring in miwah a miwah madaging kruna baan, tekén, olih miwah sané lianan. Jadi, anak-anak, bahwa kalimat ini adalah kalimat yang subjek kalimatnya terkena pekerjaan. Jadi, kalau lengkara lumaksana tadi, orangnya melakukan pekerjaan, pada lengkara linaksana ini, orangnya atau subjeknya terkena pekerjaan, atau pekerjaan itu sudah selesai dilaksanakan. Cihnannyané inggih punika linging lengkarannyané mapangater ka miwah mapangiring in lan a miwah madaging kruna baan, tekén, olih miwah sané lianan. Jadi, ciri-cirinya dari kalimat ini adalah predikat atau kata kerjanya itu diawali dengan awalan ka, diakhiri dengan akhiran in dan a, dan juga biasanya terdapat kata-kata seperti baan, tekén, olih, miwah sané lianan, atau lain-lain. Umpami contohnyané sakadi saténé katusuk baan Beli Madé. Beli Madé ring lengkara puniki, pada kalimat ini, Beli Madé ini niki kabaos jejering utawi subjek orang pada kalimat ini. Saténé katusuk baan Beli Madé, berarti Beli Madé maan gaé nusuk saté. Nah, niki wénten pangater ka, katusuk. Niki linging lengkarannyané, utawi kata kerjanya. Tiang dukaina ring I Guru. Nah, I Guru ring lengkarané puniki niki kabaos bapak, nggih. Jadi, pada kalimat ini, I Guru yang dimaksud ini adalah bapak. Tiang dukaina baan I Guru. I Guru niki kabaos jejering utawi subjek, orang yang ada pada kalimat ini. Berarti I Guru nukain tiang, kénten nggih. Jadi, dukaina niki wénten akhiran utawi pangiring a niki. Galengé tegakina tekén panakné. Panakné niki dados jejering utawi subjek pada kalimat ini. Orangnya, ya, berarti panakné negakin galeng, kénten. Nah, niki wénten tegakina mapangiring a. Yéning sampun wénten pangater ka, pangiring a, pangiring a, niki sampun kawastanin lengkara linaksana. Apa buin malih madaging kruna baan, tekén, olih, nika suba jakti pesan nika lengkara linaksana. Ya, apalagi kalau ada seperti ini, wénten baan, wénten ring, wénten tekén. Nah, ini sudah pasti mencirikan bahwa kalimat itu adalah lengkara linaksana. Nah, alit-alité sampunang bingung-bingung, nika cihna yéning lengkara nika lengkara lumaksana utawi linaksana. Ulang Bu Guru malih, yéning lengkara lumaksana sampun mapangater nya manunga nika sampun kabaos lengkara lumaksana. Yéning wénten kruna baan tekén olih, mapangater ka, mapangiring in, mapangiring a, nah, nika kabaos lengkara linaksana. Nggih. Nggih. Ring rahinané mangkin, puputang Bu Guru dumun ngantos iriki pepelajahan indik lengkara basa Bali ngeninin indik lingingnyané. Dumugi alit-alité prasida ngresepang napi sané sampun jelasang, telatarang Bu Guru iwau, mangda alit-alité prasida nyawis latihan soal sané pacang sobiahang Bu Guru, nggih. Nggih, yéning sampun, puputang Bu Guru antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.